Prohibí pa Lubidá, un programa basá riba e realidat polítiko riba nos pais, ku tópikonan al dia, presentá pa MFK, Movementu Futuro Kòrsou, i su lider Gerrit Schotte. Sintonis'é djamars nueb'or pa dies'or di anochi, djaweps och'or pa nueb'or di anochi i djasabra och'or pa nueb'or di anochi. Aki na bo Mas 99 i mi ta firm'é. I sí, pueblo di Kòrsou, kompatriotanan, un felis anochi. Awe un bia mas ku un programa speshalmente prepará pa boso, Prohibí pa Lubidá, ku un invitado speshal tambe ku lo tira lus riba remarkabelmente un speech di pasado, un speech di kasi sinku aña i mei pasá ku a wòrdu selebrá, a wòrdu lesá na selebrashon di 70 aña di Parlamento Antiyano. Dòkter Anders Rufus McWilliam, esnan ku ta sintonisá i a kaba riba nos kanal di MFK por skucha nos i weta nos atrabes di esaki i ta weta nos invitado ya kaba sintá den nos studionan di Prohibí pa Lubidá. Promé ku nos bai den e programa i e kontenido, nos puntonan di kontakto, sinku 18 24 58 pa mensahenan di teksto, sinku 18 24 58, nos BB Pen di MFK, 265 FB unu shete B, nos BB Pen di MFK, 265 FB unu shete B, nos adrès elektróniko info at mfk punto an, nos adrès elektróniko info at mfk punto an i por sigui nos atrabes di e kanal di MFK, bo ta bai na ustream dot tv slash channel slash Schotte Gerrit. Mi ta ripití, bo ta bai na ustream dot tv slash channel slash Schotte Gerrit. Òf na nos kuentanan di Facebook, bo ta bai na facebook dot com slash Schotte Gerrit, bo ta weta e logo chikitu Live TV, bo ta klik riba dje i bo ta bai outomátikamente den nos kanal i bo por sigui e programa aki tambe audiovisual. Òf bo ta bai na facebook dot com slash Movementu Futuro Kòrsou pegá na otro. Mi ta ripití, facebook dot com slash Movementu Futuro Kòrsou. Tambe nos kuenta di Twitter, asina bo por keda al tanto di tur komunikado, potrètnan, videonan ku nos ta saka, informashonnan, notisia ku nos ta saka den e arena polítiko. Bo ta bai na Twitter i bo ta buska nos riba Appelstart Gerrit Schotte. Mi ta ripití, nos kuenta di Twitter, Appelstart Gerrit Schotte. I tambe Instagram, mesun kos, Appelstart Gerrit Schotte, pegá na otro. I manera ta kustumber kaba e programa aki digitalmente djaluna den oranan di mèrdia lo wòrdu di upload riba nos kanal di YouTube. Ku bo ta bai na youtube dot com, bo ta search Gerrit Schotte i bo ta drenta den nos kanal i bo ta haña tur nos programanan digitalmente uploaded pa asina si bo no a skuch'el e awe live atrabes di Radio Mas 99.7 FM òf bo a wak-e atrabes di nos kanal di MFK bo por ripití esaki anytime i skuch'el e bèk di nobo. I asina nos a kumpli ora ku nos puntonan di kontakto pero tambe preparando ya kaba pa 26 di òktober marshe di firma. A Rufus, Rufus, bonochi. Bonochi, danki. Pueblo di Kòrsou, nos lo tei den kayanan di Saliña dia 26 di òktober for di oranan di meinta te ku mardugá un maraton di firma. Kaminda aktividatnan for di meinta te anochi lat, speshalmente kolektando firma i mas firma pa sostené un reforma. Shonnan, e sistema aktual ku nos tin awe no ta funshonando. Nos mester trese kambio. Kambionan pa un dado momento refleho di e voto dje pueblo, e poder sagrado ku bo tin komo pueblo ta wòrdu ehersé, pero siguiente dia bo bo ta refleho tambe di e skoho aki den e gobièrnu ku bo tin gobernando bo pais. Awe un garantia nos tin, ku esun ku bo ke pa goberná bo no lo goberná. I esei ta lokual nos tin ku reformá. Anto awe. Straño, Rufus a dalme un call anteayera, no Rufus? Anteayera, si. Bo di cu mi, Schotte, Gerrit, mi tin un cos aki. Straño, eh? Speech di april 2008, den cuadro di celebracion 70 aña Parlamento Antiyano. Djis despues cu Slotverklaring a wordo firma na november 2006. Dòkter Anders Rufus McWilliam, ex parlamentario, ex minister, ex presidente di parlamento, ta subi riba podio y ta papia over di diferente cos. Pero awe mas den profundidad di e programa nos ta bay papia over di locual Dòkter Anders Rufus McWilliam riba e fecha den april 2008 a trece dilanti. Pero prome kesey nos kier a bay un rato riba E hansha di morto ku diripiente e aktual minister di Finansas a drenta den dje den kabamentu dje siman aki. Anto tin dos tape Rufus, mi sa ku bo no ta skuchando tur ora reunionnan di parlamento pero mi ke pa bo skucha i ta bon pa bo usa e headset pa nos por skucha lokual den parlamento djaluna den un reunion públiko Presidente di Parlamento y tambe señor Jardin na momento cu e tabata tin cu indica gewone dienst su eindcijfer, kapitaaldienst su eindcijfer, anto finalmente cifranan final di e aña a traves di derde suppletoire 2011 pero tambe tweede suppletoire 2012 y despues mi ke drenta den e proximo detayesnan pasobra aparentemente señor Jardin a drenta den un hansha di morto den e ultimo Dos dianan kabamentu dje siman aki. Hansha preokupashon kuminsá kambia su papiá. Anto su papiá tende e tape. Nos ta bai ku derde supletuar 2011 na momento ku presidente di parlamento ta pidi minister di finansas aktual Jardin pa lesa e sifrasnan final. Ban. Den e di dos tanda nos ta trata tur kapítulo di e presupuesto huntu. Tur kapítulo ta konsistí di e partinan gewone dienst i kapitaaldienst. Mi ta habri e promé tanda i mi ta konstatá ku no tin inschrijving. Eri mi ke pasa over na Minister di Financiën i mi ke pidi Minister di Financiën pa menshoná e sifranan total di e begroting derde suppletoire 2011. Bon dia i bon siman, señor Presidente. E eindcijfersnan ta di gewone dienst 129.529 florin negativo, riba kapitaaldienst 457.629 florin positivo. E eindcijfer di e begroting ori ta totalisa 328.100 florin. Danki, Minister. Ori mi ta pidi pa nos pasa. Einan e ora ei, Rufus, bo por a tende Minister aktual di Finansas derde supletuar di 2011 lesa e eindcijfer di 2011, 328.100 florin positivo. Anto awor aki nos ta bai p'e tape di e ultimo supletuar ku ta tin den aña 2012, ku ta tweede supletuar 2012, kaminda nos ta bai over na hamer af tambe e sifrasnan final i Presidente di Parlamento ta pidi señor Jardin, e aktual Minister di Finansas ku t'ei for e dia di e golpi di estado, 29 di sèptèmber 2012, e t'ei presente den Fòrti gobernando, manehando kartera di finansas públiko. Verordening tot wijziging van de Landsverordening voor de 18 januari 2012 tot vaststelling van de begroting van Curaçao voor het dienstjaar 2012, tweede suppletoire begroting 2012, zittingsjaar 2012-2013, nummer 23. Nos ta kuminsá e parti deliberashon. E tempu total pa kada miembro di Parlamento ku lo por hiba palabra ta 10 minüt den e promé tanda i 5 minüt den e di dos tanda. Nos ta trata tur kapítulo i e presupuesto huntu. Tur kapítulo ta Mirando ku pa e suppletoire aki no tin inschrijving di finansa pa menshoná e sifranan total. Danki, señor presidente. E eindcijfer riba e gewone dienst ta 108 mion 66 mil 808 florin. Riba kapitaaldienst ta 5 mion 120 mil 908 florin negativo. Loke ta duna un eindcijfer total pa e tweede suppletoire aki di 102 mion 945 mil 900 florin. Danki, señor presidente. Dank u. I akinan bo por a tende Rufus na momento ku e ta lesa sifranan final di tweede suppletoire di 2012, kaminda ku gewone dienst ta sera ku 108 mion florin positivo, kapitaaldienst ta sera ku min 5 mion, 5.1 mion negativo, anto eindcijfer di aña 2012 ta sera ku 102 mion 945 mil ku 900 florin positivo. Rufus, kiko sifranan aki ku asina tantu aña di eksperensia ta bisa bo? Bon, eindcijfer, manera mi a komprondé ku bo kita di gewone dienst Kapitaal. Kapitaaldienst, a yega na un sifra positivo di presupuesto. Den ambos aña. Den ambos aña. Anto, mi ta komprondé e diskushon despues di dje pasobra ku bo a yega nesei na aña 11, aña 2011 i aña 2012, tur dos ta positivo. Un mas ku otro. Pero bo mester tene kuenta ku bo bai bisa awor aki si ku ainda jaarrekeningennan no ta riba mesa, e ora ei anto tur hecho ta ku bo por bisa awor ku tin surplus. Ok, Jardin ta bisa awor aki achteraf no tin surplus. E ta bisa ku insinuashonnan di frakshonnan ta berust riba verkeerde aannames. Ta su stem nos a tende hoy, no? Si. Anto kiko su stem ta konkluí? Ku tin surplus. Juist. Want ora ei ku e kos no ta klop. Tin kos ku ami tampoko ku hopi tempu den parlamento i mi ta papiando di mi a sinta den parlamento mas o menos 18 aña. Anto den 18 añanan sorto kosnan asina aki no por a pasa. Korekto. Pero no nos a konkluí pa un par di bia kaba ku Jardin de Beest ta goochel ku sifra. Jardin ta konkel ku sifra, Jardin ta kolektá fondonan, e ta buknan den e añanan ku e ke, e ta laga añanan ku e no ke mustra bon, mustra malu. E kon aki ta posibel ora bo ta manehá sifras den Ministerio di Finansas komo e outoridat di finansas? Un bia e kos aki ta wòrdu, bo ta bai bo ta bai topa, bo ta kana topa loke nos ta yama e bèrdat un dia. Anto mi ta kere ku mester bai sinta pasobra na momento ku nan bini ku e bèrdat por dilanti, Bon pa bon pa draai bek mas, pasobra sifra ta tei, nan ta tastbaar, don siña mi. Anto echo ta ku bo por purba mucho parti di mi ta un homber di sifra, pero mi ta un homber di echo si den presupuesto. Korekto. Anto e presupuesto ta riba mesa, e sifranan ta riba mesa, anto e sifranan ei bo por kore, pero bo no por skonde pa nan. Korekto. Pero na momento ku Minister di Finansas mes i pueblo di Kòrsou ku ta skuchando, bo sa mes por a tende ora ei kon señor Jardem ta anunsiá e sifrasnan final pa e reunion ku ta tin djaluna ei den Parlamento kaminda a aprobá derde suppletoire 2011, el a sera ku un surplus di 328 mil florin, anto a aprobá tweede suppletoire 2012 ku a sera ku un surplus di 102 mil. T'esei a wòrdu tratá den Parlamento, e realidat ta ku nan a sera ku un surplus. Bon por bin achteraf bin bisa den medionan di prensa, no, e no a sera ku un surplus. El a sera ku un surplus. I t'esei ta lokual a wòrdu afgehamerd tambe. Awor, ku jaarrekening 2012 tin ku bin Parlamento, Jardin, hala handrem un ratu. Ora jaarrekening 2012 yega Parlamento, nos ta debatí over di jaarrekening 2012. Nos a puntra bo den reunion públiko ki dia jaarrekening ta yega, b'a bisa Parlamento ku e ta na SOB awor aki i Raad van Advies. Pa advies, lag'é yega Parlamento, anto nos ta bai na stap 2. Nos ta atendé ku jaarrekening. Awe, Lokual a wòrdu tratá djalune den Parlamento ta derde supletuar 2011, eerste supletuar 2012, tweede supletuar 2012. Anto tweede supletuar 2012 ku ta e último supletuar di aña 2012 a sera Ku un surplus. di 102 mion florin. Jardin no por kambia esaki, el a wòrdu aprobá i un ta nos ta bis'é. E mes a anunsiá esaki komo sifrasnan final na presidente di Parlamento. Ke men, awe, señor Jardin, sinta rustig, no hansha, stòp di gaña prensa kuenti no ta tin surplus pasobra bo mes a anunsi'é ante sifrasnan a sera ku un surplus. Bo sa, Rufus, E manera ki ta goochel, e ta goochel ku sifra, anto no sa kaba kua ta e remedi ke ta usa òf e remedi ke no ta usa na momento ku e ke atendé ku 2012 i por ta laga sifrasnan sera den jaarrekening finalmente ku un saldo negativo. Anto no sa kaba ku e jaarrekening 2012 ke el a manda pa Raad van Advies ku SOB ta sera ku un saldo negativo si mi no ta erá di 60 miyon florin. Pero su remedi i su kontestanan pa e demagoga aki, un goochelaar, e ta bezig ta goochel ku sifra tur dia di nobo pa ora e mester di dje pinta malu, ora e mester di dje pinta bon. I esei ta lokual e tabata hasi komo sekretario general tambe, pasobra no lubida, te mes te mesun sekretario general ku tabata konsehá eks minister di finansa señor George Jamaloodin. Na Rufus? Te mesun persona. Sekretario General enkargá ku Pietermaai, Torentje, di Finansas, anto te ta te ta hiba konseho tur dia bu ta firma riba dje p'e Minister di Finansas. Pero e realidat ta ku awe, mei mei di tur e konfushon aki, Rufus no tin espasio mas p'e tipo di goberashon aki. Un hòmber ku tabata sintá komo Sekretario General, e tabata kònkel ku sifra, temporada e ta tin un minister ke no ta respetá, pasobra no ta respet'é. Kosnan tabata lèk for di finansas den korant, straño, di un manera straño, sifrasnan, anyway, un konfushon total den Ministerio di Finansas. Anto despues pa nos siña konosé ku e manera ki ta tin set di poder. E mes tabata keda sinta riba e stul. Bo ta kere ku un hende ku tabata tin interes di sinta riba e stul komo minister lo por tabata mal konsehá e eks minister di Finansas? Bon, komo ámtenar, nan pone esaki aki. A mi maka mi un yombi defuntu Yombi Calvo. Un homber ku despues 30 mei a bira minister pero den un kabinete interino. Takenkabinet, zakenkabinet. Trouwens, ta existi takenkabinet? No, no, no kay nos konosé. Nos no konosé? No. Ke a pasa nos aña pasá? Bon, nan por yam'é asina, pero ta un kos nan un un unicum den historia politico dje pais aki. Anto mi ta kere ku e no ta un kos staatsrecht konosé. Ok. Staatsrecht konosé un zakenkabinet, e no konosé un takenkabinet. Por cierto, bo ta yando hasta saludosnan aki for di Aruba, Rufus. Ah, bon. Aparentemente bo ta un homber hopi popular ketu bai den Locual nos ta yama ex Antillas Hulandes. Esun di seis. Si. Nan di the man looks good still. Strong, strong man. Great, succes. Vooral saludos pa Rufus. Bano Lopez. Ah, Bano. Bo conoce? Si, bolaca. Tambe ta un empleado publico. Pensiona awe, no? Si. Si, Rufus. Per hecho ta cu. Yombi Calvo. Cu Yombi como minister mañan awe. Ora ku kabinet Petronia a bini, ku ami ta kòrda ku ami mes tambe ta den e kabinet ei, hòmber manera Yòmbi Calvo, un hòmber masha stret mes, ku un bon konosementu di finansas públiko, e tabata zakelijk ku e kabinet ei, ku un kabinet ku e no tabata den, Pero como ambtenaar e tabata un homber increiblemente intachable. Integro. Integro, intachable y y ta tin cunes ken tabata minister. Mi ta kere cu esta ora bini un kabinet cu no tabata su partido tabata tei. Bo bo mi bo puntra mi kua partido e tabata mi no por bisa bo. Pero un kos mi a bisa bo si ku amo a traha ku Nelly i e tabata un hende masha straight mes i e kosnan aki no ta por a pasa. Ok, pero awe e impreshon ku e aktual minister ta dunando i vooral despues despues di e reunion públiko di djaluna i ku a pasa, mas i mas sigur sin duda alguna ta naciendo e sentimento ferviente cu e minister actual ta konkel cu cifra manera e haña ta bon y ta prepara eigenlijk pa 2012 mustra malu, anto e aña cu e ke responsabilisa su mes p'e 2013 mustra hopi bon. Pero despues di e reunion cu ta tin djaluna ey ta mas cu claro cu di dia ku e aktual gobièrnu, gabinete Asjes, a bin ta pinta un doemscenario pa por a tin tera fértil pa por a pasa diferente medida kontra pueblo di Kòrsou. Pero awe, straño ku por ta, Rufus, aktual promé minister di Sint Maarten, ta kaba di anunsiá Westcott pleit voor electorale hervormingen. Westcott na Sint Maarten ta pidi pa bini tambe ku reformanan, reforma elektoral. Nan tambe ta kansá di hòrtamentu di asiento, aparentemente. Rufus, na aña 2008, aprel, un aña i mei, dos aña ku nos a firma Of otronan a firma na nòmber di Kòrsou slot Verklaring. Verklaring. Ba prepara un speech pa selebrashon 70 aña Parlamento di Antias Hulandes. Anto bo a papia den e speech aki over di diferente kos. Laga nos, anto bo a yama mi dos dia pasá pa papia over di esaki, anto bo di ku mi Gerrit mira kiko Na 2008 m'a indiká den un speech ku m'a trese dilanti na momento ku e fecha pa selebrashon di 70 aña Parlamento Antiano tabata wòrdu selebrá. Rufus. Bon, e speech aki na 2008, aprel 2008, m'a trese un par di punto dilanti. Manera nos sabi ku e ta ta ya kaba tabata duidelijk ku Kòrsou a yega na un parti kaminda ku Antias no tabata riba mesa mas. Tantu Kòrsou komo Sint Maarten lo a bira paisnan outónomo den Reino. Mi ke diskutí riba e outónomo kon el a bira despues, pero E ta tin riba mesa kaba. Anto m'a trese den speech ku ban wak ku e sistema di koalishon aktual ke ta realistiko, ke ta bon. Anto m'a bisa, m'a pregunta mi mes, mester mantené e sistema di koalishon aktual? No, sigur ku no. Pasobra un di e motibunan bálido tabata e echo ku nos tabata den un konstelashon di diferente isla ku e nesesidat pa kada unu ta representá. Esei tabata e base pakiko nos mester a keda ku konstelashon. Pero n'e momentu ku e Antillas ei kibra, e konstelashon ei no ta nesesario mas. Ke men ku lokual bo ta bisa den e speech ta ku e sistema di koalishon No tabata necesario mas na momento cu bo no tin nodi tin tur e islanan representa den un gobierno. Ke men, bo ke men Corsou mester ta tin un partido, Sint Maarten, Saba, Statia y Boneiru mester a tin un partido den un coalicion antiano. Pero na momento di e cambio estatal, caminda Corsou ta bira un pais, bo no tin nodi mantene un sistema di coalicion. Ke men bo ta haci un pregunta, anto bo mes ta contesta, no. Bon, laga nos sigui. Kon mi tabata mira e momentu ei i kiko mester a pasa pa ku e kantidat di partidonan, kon mi ta mira eigentlik lo mester a bini un kambio. Pa mi e kambio tabata n'e momentu ei ku nos nos ta muchu versnipperd, repartí, muchu muchu grupo. Anto esei ta trese kuné ku gobernashon ta bira kasi imposibel den un pais. I e tabata pa mi un di e puntonan grandi ku nos mester bai kambia. Mi ta mira ku mi ta partidario di un kambio di nos sistema elektoral for dje tempu ei. Aprel 2008. 2008. Kaminda ku finalmente nos ta yega na dos partido. E dos partidonan ei ta haya mas tantu voto di pueblo, nan dos mester bai sigui no goberná, den nan dos mester bini un elekshon, mester pueblo mester por disidí kuai nan dos. Tantu banda di esei, den esei e dosnan ei por a bai sera, bo ta haña dos elekshon tras di otro. Promé un elekshon ku tur hende na partisipá den dje. Tur partido? Tur partido. Bo ta yam'el den bo speech un promé rònda. Sí. Mi ta partidario di un kambio den nos sistema, anto den un promé rònda tur partido ku ta deseá esaki por partisipá. Pa despues e dosnan ku alkansá mas tantu voto, pa nan dos bai yega na un partido mayoritario. Esei ta nifiká ku esta e dos den e dosnan ei, esta esunnan ku no a yega na un partido no tabata huntu, nan dos por yega na sostené un e partido mas grandi ei òf e dos partidonan mas grandi i bai na un elekshon. Anto mi ta kere ku banda di esei E na ora nan scoge un grupo no necesariamente e e formador e e e partido mayoritario mester traha su programa di accion y nombra su su ministernan. No mester di informador y formador. Ke men den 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 lokual bo ta trese dilanti na aprel 2008, Rufus, bo ta splika, anto mi kier sa den nos region karibense aki, Sur Amerika, Sentro Amerika, nos konosé diferente dje e modalidatnan aki, eerste ronde, tweede ronde. Anto bo ta bisa ku den e sistema kaminda ku ora e promé ronde pasa a keda dos partido ku a kue mas tantu voto, pero por ta nan no a yega na un un sinkuenta por shento plus un voto. Ke men un di nan dos den primera tanda no a gana kaba ku un mayoria. Ke men ta bin un tweede ronde. Sí. Oke, anto den e tweede ronde e partido chiki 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 nei nan por bai asosiá nan mes ku un di e dos grandinan, anto forma un koalishon promé ku nan bai e tweede ronde. Sí. Anto ora den tweede ronde ta sali un ganadó. E ta goberná. Anto e ta bin ku su gabinete, ku su programa di gobernashon. Anto no tin informadó, no tin formadó. Juist. Ok. Lo mi djena leu. Ami ta kere ku Kòrsou mester wòrdu repartí den bis'é bis'é bintiun sektor. Zonas. Si. Konsekuensia di e gruponan ei ta ku nan ta bai ku den e kada un dje bintiun sektornan ei e partido ta yega na pone su kandidato den e sektor ei. Bo por yega na un situashon kaminda ku bo ta haña bintiun hende òf diesocho òf diesinku hende Kada un ku e partido ta bai sostené. Mas leu bo ta yega na e e bintiun hende hendenan ei, e kiko ta bon di dje? Bon di dje ta ku awor aki partido ta bisa ta ta haña den nos sistema elektoral E ta e ta haña e ta pone hende ku mañan ku Dios ke nan por bòltu bai un otro kaminda. Anto e ni e no tin e no tin kaminda pa pa kue. Pero n'e momento ku un hende. no ke ta eens ku un partido, akinan e tin ku sali afó. Anto e partido tin un kandidato Ku ta sigui. Sigui e idenan eiden. E tin e tin un representante, e tin un number un, e tin number dos. Nan dos por disidí ku bai. Anto, pero e kandidato den e sektor bintiun, di bintiun sektornan ei, e kandidato ei tene mas, e tin un poder den sentido ku pueblo den bario ei su kontakto ku e pueblo ka vota p'e ta mas grandi i anto e mester bai sòrg p'e bario tambe. Kemen Rufus, bo ta bayendo den e direkshon ku no solamente e sistema di skohe bo gobièrnu lo wòrdu reglá atrabes di un sistema di un primera un promé ròndo, un di dos ròndo. Anto finalmente esun ku e dos ultimo partidonan si nan no a yega den primera tanda ya kaba na un gran mayoria pa gana elekshon, nan ta bai un tweede ronde i nan ta sali un ganadó den segunda buelta. Einan bo ta skohe bo poder ehekutivo. Minister. Pero awor aki bo bai na splika kon posibelmente tambe bo bo ta konsiderá ku bo tin ku skohe bo poder legislativo. Anto bo ta bisando ku bo poder legislativo bo tin ku manere mane marele na un un zona, un distrito. Asina e zona tin su representante, anto su representante ta mas serka di dje tambe. Ku otro palabra, tin un atenshon speshal pa praktikamente tur e zonanan di Kòrsou. Anto bo ta haña ora ku tin un balanse kon e pais ta wòrdu desaroyá, pasobra tin un hòmber òf tin un muhé ku den un zona Ta representá e zona, anto durante kada kuater aña di elekshon legislativo di e poder legislativo ta keda na dje kon e pais ta desaroyá òf kon e zona ei ta desaroyá si òf no. Ku e no a traha p'e zona ei, Di e e no a manera. traha p'e di un forma, otro elekshon e zona no ta vota p'e. Juist. Masha simpel. Korekto. Anto ora bo ta bai haña ku Un balanse. un balanse Den e pais caminda automaticamente e hende lo mester mira e votador ta sinti cu su hende su representante a traha p'e. Anto anto ken ke representante ta? Ke ta MFK, ke ta democrat, ke ta nacional, ken ke ta? Anto ke ta pueblo soberano, mañan cu Dios ke. Nan mester vota p'e peka atrobe of ku nan no vota p'e ke no tra p'e bario keda awor aki un e ta bira miembro di Staten anto automaticamente ta e partido ta ta a pone a trese komo kandidato Riba lista. Riba lista e no ta interesa ke pueblo di e bario. Sí. Anto te te E no partido mes. interesá tampoco den e lider. No. Nan ta fluister den su orea tur dia kiko tin ku hasi te dia disidí di deklará su mes independiente. Maginá bo, na Rubey, Rufus, nan a kaba di deklará nan mes independiente, tin un miembro di parlamento di mep a deklará su mes independiente nèt tres siman promé ku e konstelashon nobo di Staten sinta. Tres siman, el a deklará su mes independiente pa tres siman. Komo ta e? Ya, Ta lokual semper a sosodé último 60 añanan. Korekto? A pasa basta bia. Korekto. I mi ta kere ta esaki ta e proseso ku na un dado momento nos ke trese trankilidat den dje, Rufus. Ha? Mester bin. Mester bin un kambio. Anto, ami ta wòrdu aki ku Ku bosnan ta sende, mi tabata pensa den dje. Ami ta pensa den dje basta tempu kaba ku mester a bini un kambio riba e materia aki. Pasobra mi tambe lanta den un partido ku den pasado a pasa den hopi den problema aki di di miembronan ku a bai lag'é, ku a sintu, ku no a sintu. Anto kos ei no ta meresé, pueblo no ta meresé un kambio den e kosnan aki. I nos ta buta e speech aki di aprel 2008, ku bo permit Rufus, nos ta but'ele online tambe pa komparti'ele ku pueblo di Kòrsou ku mi ta kere loke lesa integralmente lokual den e ocho paginanan aki. na aprel 2008, bo a trese dilanti ku na página 7, señor Dòkter Anders Rufus McWilliam a dediká tempu speshal na e parti di lokual tabata su pensamentu, un hòmber di mas di 60 aña involukrá aktivamente den polítika, a bisa promé ku 10 10 10 a indiká ku tende kishonnan mester bin un kambio den sistema di koalishon, mester bin un kambio kon bo ta skohe bo poder ehekutivo, asta el a bai mas aleu, mester bin un kambio kon ta skohe bo poder legislativo. Pa di un forma of otro e poder real ku pueblo mester tin ta realmente un refleho di su eskoho. Anto esei ta lokual mi ta kere den e speech aki, sigur mas tantu kos a wòrdu bisá, pero awe nos ta reflehá kon e parti di koalishon, versnippering den partido polítikonan durante último 20, 30, 40 añanan a bin ta sosodé i ku awe bo ta haña ku frakshonnan di un asiento por prepará e destino sea den un forma positivo pa e pais òf negativo. Nos ta butele facebook.com/schottegerrit facebook.com/Movimento Futuro Kòrsou. Bo por haña e speech di Dòkter Anders Rufus McWilliam ku nos ta bezig ta buta online n'e momentonan aki pa asina bo tambe i nos reflehá shonnan, mamanan, tatanan, hóbennan ku awe tin derecho di ekspresá nan mes durante un elekshon pasobra boso a yega edat di 18 aña. Realisá ku awe niun polítiko den e pais aki no por bisa bo ku di bèrdat nan por kambia e pais pasobra nan no tin garantia ku nan lo goberná e pais aki. Ha Rufus, mi ta skohe bo, bo tin garantia ku bo ta e goberná? Ablief? No. Dikon no? Soba mi no sa kiko pasa ku mi no ntende kiko momento nan ta saka mi for bisa. Ke men e koko ta bisa m'a pidi awa, m'a yega snack m'a pidi un awa, nan daba un serbes. Ta algo asina e ta Rufus? Mara mi a baña serbes. Shona tende spot un ratu. Reforma, 26 di òktober 2013, den kayanan di Saliña for di ocho or di meinta, marshe di firma, un maraton di firma for di ocho or i meinta te oranan di mardugá ku eventonan i informashon speshalmente pa bo. Rufus, bo ta ei dia 26? Mi ta pasa ratu. Bo ta pasa un ratu? Mi kier sa nos ta traha un stage speshal pa bo, kaminda nos tin bo mas ku un ratu den kayanan di Saliña, pasobra E pueblo ku ke informashon meresé di haña informashon. Ban p'e spòt un ratu. Ate papel, ate pen, firm'é awo. Djasabra 26 di òktober e marshe di firma pa Reforma. Yega hasi bo ko, basha bo firma pa nos kambia ko. For di ocho or di meinta den Saliña, marshe di firma pa Reforma. Kòrsou, nos pais mester di un reforma. Paso nos sistema aktual no ta funshoná i mester bini un kambio. P'esei mi ta invitá bo pa abo tambe bin firma pa Reforma. Djasabra 26 di òktober den den Saliña. E marshe di firma pa Reforma ta kuminsá for di ocho or di meinta ku stèntnan di kuminda i informashon, aktividatnan pa mucha i hende grandi i hopi ambiente. Henter dia den Lentbergweg na Saliña. Ku Mas 99 tambe lo bai tei ku transmishon live meimei di e marshe di firma. I pa kabia si e kos mas kayente ta bai tin presentashon di Gio, Chun, Limania i tambe Dreams. DJ Jungle, Tony Montana, DJ Bradley, DJ Renzo i MC Monty tambe lo tei. Happy Hour lo ta live for di den Saliña. Djasabra 26 di òktober, henter dia abo tambe por bin huntu ku bo famia, amigu, bisiña, kolega, konosí pa huntu nos firma pa Reforma. For di ocho or di meinta te den mardugá den Lembergweg na Saliña, marshe di firma pa Reforma. Ami ta Gerrit Schotte i mi a firm'é. Ami ta grandi kaba i te pida entrada di penshon ei so mi tin. Pero manera kosnan a bira awor aki ku kambio di lei, esei ta yega mas pa nada mi yu. Kòrsou, nos pais mester. mester di un reforma. Paso mientras otro hendenan por yega na poder sin voto, nan no por imaginá e doló ku nan desishonnan ta kousa e pueblo aki. Firma abo tambe pa reforma paso un mihó Kòrsou ta posibel. Si ta esaki reforma ta nifiká pa mi, name. Pa mi tambe firm'é. Ami ta kansá di vota mes hombo, paso atrobe m'a tende ku nan ta bin ku ministro nobo. Anto pa kolmo mi no a mir'é riba niun lista di niun partido. Kòrsou, nos pais mester di un reforma. Paso mientras politiconan por sigui manipula cu nan asiento, lo no tin stabilidad pa un gobierno por traha trankil. Firma abo tambe pa reforma paso un miho Kòrsou ta posibel. Si ta esaki reforme ta nifiká pa mi, name pa mi tambe firm'é. I sí, si esaki ta reforma ta nifiká pa nos, nos tambe tin ku firm'é. Shownan, wak, nos por diskutí riba diferente problemanan ku nos tin den nos pais, pero tanten ku no tin stabilidat polítiko Rufus, nos no lo weta un mehorashon den e desaroyo dje pais aki. Mester bin stabilidat polítiko promé. Problema di Fundashon Kas Popular, kasnan. Pa kuantu aña kaba, Rufus, nos tin ta tende problema aki? Hopi, hopi. Nos por keda asina, si. Awor, dikon no a traha kas pa baha e wachtlijst grandi ku tin na FKP den e último 30 añanan? Dikon? Pa falta di stabilidat, to? Stabilidat polítiko i Problema tambe cu manera nos ta sa, gobierno no tin tereno, gobierno a tin tereno, gobierno tin tereno, pero gobierno no por a pasa fundenan over pa Fundacion Cas Popular, p'e simpel motibo cu nan ta mara na reglanan cu manera nos sa, reglanan cu Mara na EOP. Aha, proceduranan. Pero bo tin un wechi di hopi aña caba, shete shen y pico hectare. Ta con bin awor luma den 2013 diripiente por nace e iniciativa pa traha un proyecto di cas? Mi ta corda señor Charles Cooper como minister di Infrastructura a saca e bouwvergunning pa Fundacion Cas Popular pa 4000 cas wordo construi Bou di gabinete Schotte riba wechi. Ata nos haña nos ku un kaso den korte ku amigunan di tera, nos a bai hoger beroep, nos a gana, awor por bai over na konstrukshon. Pero ke a pasa dies aña pasá? Kiko a pasa binti aña pasá? Dikon no a baha e listanan di espera haltu i grandi ku tin na Fundashon Kas Popular? Falta estabilidat polítiko? E por ta un motibu garafal? E por ta un di e motibunan grandi? E por ta un. Sí, i mi ta kere sigur e ta un di e motibunan grandi ku na un dado momento ta okashoná ku na final di dia hopi problema ku nos tin, Rufus, no ta wòrdu solushoná pasobra lamentabelmente no tin boluntat polítiko. Pero ya, kada be gobièrnu ta kambia, e sikles ta bolbe kuminsá di nobo, ha? Ta bin un minister nobo. Nobo, e ta mira kos otro. E ta mira kos otro i kos ta sigui. Pero shownan, kabando den e proseso dje programa tòg algu remarkabel. Nos a bin ta puntra den parlamento señor Jardem, aktual minister di Finansas, Ki su relashon ta ku Banko di Sentral, Banko Sentral? Si ta bèrdat ke tambe i otro un kolega di dje den Ministerio di Finansas ta bai traha na Banko Sentral, ki oferta el a haña, dikon el a el a bai pero tòg el a keda? Señora Zeus de Lanoy, eks minister di Finansas Públiko durante gobièrnu antiano pa shete ocho aña, Rufus? Shete aña, si. Shete aña, ocho aña, kasi. Señora Zeus de Lanoy a sinta komo minister di Finansas. Un persona prepará, pero ku a hiba un finansas públiko, segun e, korekto. Ta p'esei nos pais na dies di òktober mester a salda un debe di 5000 i piko mion florin. Ora bo hiba un bon maneho, bo tin hopi debe. Anto bo fondonan di salubridat públiko tabata bati kòrá den défisit, pero nada no a wòrdu si. Nos tin un lista. Nos te pidi aki rato tambe nos técniconan akinanan pa upload e lista aki digitalmente pasobra mi ke pa abo mes wak bo cifrasnan di bo pais digitalmente. Su, nos ta bai manda e lista di tur e fondonan di salubridat for di aña diesnuebe 95 pa bo buta online, paso nos ke pa nos pueblo mes tuma nota kiko a bin ta sosodé durante e último for di 1995 te ku 9 di òktober 2010. Anto, nos a wòrdu kontestá den Parlamento, schriftelijk. Mi tin e kontesta kinanan. Señor Jardem ta kontestá lo siguiente riba señora Zus de Lanoy, Ku mi n tin nada kontra, for the record, mi n tin nada kontra niun hende haña trabou niun kaminda. For the record, mi no tin problema ku esei, mi no lo tin problema nunka kuné tampoko, no opstante ken hende ta. Pero na pregunta 21, señor Jardem ta kontestá lo siguiente, Pa loke ta trata e pregunta tokante empleo di señora De Lanoy, esaki ta un asuntu den esfera personal entre señora De Lanoy i Banko Sentral, ku ta wòrdu rigí pa nos Kódigo Sivil i e kuadro legal di Banko Sentral. Pa loke ta toka e demas preguntanan bou di e pregunta aki, wak e promé kontesta. Oké. Kiko e pregunta tabata ta? E pregunta tabata ta si señora Zus De Lanoy ta empleá na Banko Sentral, sí òf nò. Nos a bin ta hasi e pregunta aki p'e último un aña i mei i nos no tabata hañando kontesta. E preshon a subi i nos a hasiel na diferente okashon. Mi ta kere na hay un forma elegante pa kontestá esaki. Si tabata ta Gerrit Schotte su nombramentu, Rufus, lo e tabata ta den tur korant, front page, no solamente e besluit pero tambe mi kontrakt di trabou lo tabata ta publiká online. Di un forma of otro e lo aparesé asta online integralmente. Aparentemente, anto bo sa kiko ta laga e kòki pinta robes, Rufus? Dor di skonde e kos ku e señora ta traha enanan di bèrdat, sí òf nò, dor di konte, dor di skondele, e ta laga pinta ku e kos inderdat ta robes. Anto a sali bèrdat un verklaring di Banko Sentral, firmá tambe dor di outoridatnan di Banko Sentral, kaminda a konstatá ku promé di desèmber 2010 señora Zus de Lanoy ta un funshonario di Banko Sentral. Aparentemente tin hende den e komunidat aki ta haña bon trabou den sigur Banko Sentral, ku por sierto Banko Sentral, pueblo di Kòrsou, tambe ta di bo. Tur e plakanan ku ta drenta den e bank ei no ta di niun hende, ta plakanan ku ta drenta di bo pais. Pero aparentemente tin hende ta drei e toko aki manera ta nan kos i no di otro hende. Anto tin un informashon mas ku ta bibando pa hopi tempu kaba den wandelgangnan di politika, pero tambe den koredornan di esnan ku ta papia i kòmbersá over di politika hopi, ku aparentemente e aktual direktor di Banko Sentral a buta un kondishon ku dia e bai, ta dia ku señora Zus de Lanoy ta esun ku ta remplas'é. Promé ku esei, e no ta bai. Banko Sentral, Rufus. Inderdaad, sí. Pandora box. E ta? E ta un Pandora box? Bon, ku di repente bo ta tende, bo ta tende kosnan aki. Bo ta mag di. Dedusí? Pero ta banko, no lubidá ku e e direktor di Banko Sentral ta banko ta minister ta banko ta gobièrnu di Colombia. Ok, pero bo mes sa kon e kon aki ta wòrdu negoshá. Bo wak mas negoshashon segun mi ku mi den e lastu 60 añanan aki i bo sa kon e kos aki ta bai. Handje klap, kla. E kos ta reglá. Pero parse e kosnan ta reglá hopi tempu kaba. Pero bèrdatnan, manera bo a bisa ora ate, no? E minister por skonde sifras, gogel ku sifra, pero ta yega un dia ku e bèrdat. E bèrdat bo ta top'el. Shonnan, transparensha. Reforma. Abo mester tin poder den bo man. Esunnan ku abo ta skohe ta esunnan ku tin ku goberná bo. Esnan ku mannan skondí den e komunidat aki, ku ta tumba gobièrnu pasobra e gobièrnu por ta no ta funshonando na nan interes, no por sigui. tin poder ku nan no tin mag di tin den e pais aki. Anto mi ta kere na Sint Maarten tambe nan a kuminsá sinti e, mi ta kere e kalor, e kayente di lokual ta nifiká inestabilidat polítiko. Ha Rufus? I Sint Maarten tabata kontentu ántes por ta ku nan sistema pasobra nan tabata forma parti di e gobièrnu antiano. I nan tabata tin un sey hopi grandi den politikamente. Korekto, pero awe ku nan tin nan propio pais, anto nan propio sistema pa take care di dje. Nan ta ripará ku no ta no ta e kos ku nan a mira semper. Korekto, ku mester tin stabilidat, anto por ta ku e sistema aktual tampoko no ta funshoná. Anto nan tin un par di kos otro for di nos, ha. Un hende riba un lista esun ku tin mas voto, sea ta number binti piku bai abou ei. Ta bai un ta bai ariba. E ta bai ariba. Anto tòg nan ke trese mas kambio. Ha? I mi ta kere ku ta bon. Korekto. Shonnan, awor Rufus, pa pa nos clear di air, no, den un sistema kaminda nos ta reformá sierto di nos leinan interno, pasobra esei ta lokual realmente nos lo hasi, kambia leinan interno, Rufus, Pueblo ta haña mas poder of pueblo ta haña menos poder? Pueblo ta haña mucho mas poder. Ok. Mas poder. Enton mi ta kere ku pueblo mester tin, pueblo mester haña mas poder den nos sistema moderno. Nos sistema moderno, un sistema moderno no por ta un sistema kaminda nos ta bai ku e poder di pueblo hib'é atras. Pueblo mester bai dilanti. Sí, pasobra tin un par di hende ku, bo mes sa, no falta nunka, ku ke kritiká e kos sin sa presis kiko nan ta kritikando, pasobra awe e kolekta di firma ta pa bo duna bo sosten ku e sistema aktual no ta funshoná. Anto bo duna nos e sosten pa nos bai traha riba un pakete pa reformá. Sinembargo, Nan a kuminsá kritiká, anto nan di, No, ta diktadura nos bai, nos ke bai krea. Ta esei ta lokual bo lo krea ku un reforma, Rufus? Juist no, ta un diktadura. Un reforma ku manera ami ta mir'é, hustamente ta mas poder pa pueblo. Juist. Mas poder un por ta un diktadura. Korekto. Anto, ora bo ta duna pueblo poder ta Poder den kuadro di ku desishonnan ku awe un hòmber ta tumando, mañan ta un pueblo tin ku tum'el. Bo ta kere den un referèndum revokatorio, Rufus? Por ta si un gobièrnu ta bayendo direkshon robes mei mei di su término, pueblo por tin e derecho di yama un referèndum revokatorio, anto revoká e mandato dje gobièrnu? Por? Mi, mi, e por, pero. Bo ta kere ta algu bon? E ta bon, pero. Pero e mester duidelijk si delineá kon i kiko. Bo ke men lo, lo bo no ke pa ta un parlamento ta esun ku por tuma desishon. Ta pueblo den un referèndum mester ekspresá. Pueblo tin ku tuma desishon. Anto un porsentahe haltu? Por lo menos sinkuenta i piko por siento. Mester aprobá ku nan ke pa e gobièrnu baha Prome ke el a kaba su periodo di kuater aña. Sí, no ta asina zomaar bo ta bay ta meno. Pero awe ta un homber ta tuma e desishon ei. Un hende a sinta den staat ta bisa tegen kos a brua. Korekto. E koi, e koi no por, no? No por. Dikon nos a permití e koki asina tantu aña, Rufus? Pasobra den nos sistema no tabata posibel, den sistema bieu. Pero echo ta ku poko poko mi ta kere Ku nos ta realisá i tempunan bira mas moderno, anto un momentu bo ta bai akseptá e, bo ta bai aserká e sistema otro. Mi ta kere ku awor aki, pasobra no lubidá no, bo ta keda ku un gobièrnu ku a haña minoria di voto, Goberna haña minoria di voto, anto pero bo tin mayoria di statenleden. Anto automaticamente esey ta bay trece cunel e problema pa e partido, pa no pa partido, pa gobernacion di pais, pasobra un momento e gobernacion ta bay bira eigenlijk hustamente loke cu bo No ta den mester. Korekto. Shownan, Reforma. 26 di oktober awor. Den kayanan di Saliña Lindbergweg nos ta bai tin un marshe di firma for di meinta trempan te den oranan di marduga. Informashon i mas informashon, spesialmente pa bo. Nos lo ta live atrabes di frekuenshanan di radio ku lo aglomerá tambe akinanan, pero en espeshal huntu ku Radio Mas ku ya kaba ta komprometé ku e kousa aki kaminda nos ta bayendo den direkshon pa reformá. I tur dia bèk di nobo nos ta hañando rason ku e sistema aktual no ta funshonando. Ayanan na Sint Maarten gritunan a nase tambe ku nan tambe ke bini ku den e kaso aki nan ta papia di un reforma elektoral. Nos ta papia di un reforma en general, no solamente lo elektoral, pasobra tin kosnan ku no ta den e lei elektoral ku tambe nos tin ku kambia. I mi ta kere nos tin sufisiente intelektualnan, personanan prepará ku na momento ku nos kabi aglomerá e 50.000 firmanan 31 di desèmber 2013, nos lo entregá na nan e mandato di pueblo pa nan bai prepará e pakete pa nos reformá nos sistema aktual. Ta p'esei mi ta invitá kada un di boso pa dia 26 di òktober 2013 abo i bo famia, bo yunan, yunan ku por ta no tin edat awe ainda pa skohe destino por ta di nan pais, pero ta importante pa den nan desaroyo general nan bai absorbiendo kambionan transendental ku ta bai tuma lugá den e pais aki. Pa mañan nan tambe por bisa ku nan a forma parti di historia positivo pa yega na un pais ku ta desaroyá su mes di un forma duradero. Ta p'esei mi ta invitá bo bini di seis di òktober 2013 bo forma parti di e evento grandi aki ku ta prepará speshalmente pa boso kada unu. I tur esnan ku ta interesá di forma parti di e stèntnan di kuminda di tur lokual ta simbolisá nos dushi Kòrsou, yama libremente djaluna pa djabièrnè na 461 02 50, puntra pa Fara òf Sharin ku nan lo indiká bo kon nos ta hinka bo santur den e skema di tur lokual ta bai sosodé den Saliña dia 26 di òktober 2013. Un agenda speshalmente prepará pa abo konsientisá bo, eduká bo ku nos tin ku trese un kambio den nos sistema aktual. Rufus, mi ta yama bo un danki awe pa a revivá tòg un parti di pasado kaminda 5 aña i mei pasá ya kaba abo den un speech ante selebrashon di 70 aña Parlamento Antiano bo a indiká somewhere den bo speech bo a dediká un parti amplio ku e sistema di koalishon, e sistema di un gobièrnu ku ta wòrdu formá a base di partidonan tin ora asta asientonan hòrtá, no tabata tin espasio den bo mente i awe bo ta un di esnan tambe ku ta splika su komunidat ku mester bini un reforma. Danki pa bo presensia. Nee, danki, Gerrit. I mi ta kere pueblo di Kòrsou asina ki tin mas i mas hende ifonan ku kada dia ta konsientisando i tur dia bèk di nobo nos ta kolektando mas firma, drentando barionan awe un bia mas, bishitanan ku nos ta tin den bario, kolektando firma, aktivando lidernan ku ta bezig ta kolektá mas i mas firma pa nos por yega 31 di desèmber 2013 50.000 firma pa nos duna e tim ku ta bai traha riba e pakete di reforma e mandato di pueblo. Nos ta bai reformá nos pais pa un mihó Kòrsou ku ta posibel. Bon nochi. Danki.